Ngenjongo yekundlondlobalisa wona umnotfo welive lakaNgwane, mbukeli, nguloyo naloyo nayo uphuma emkhankaso wekuthi ente lutfo lolutsite letawuthi contribute to the tourism industry in the Kingdom of Eswatini. Kanti-ke namhla, mbukeli, sendzaweni yaseNgwane Park, lapho khona emalangeni landlulile sibone kusungulwa kwendzawo nekucala kuvulwa kwendzawo liyatiwa ngekuthi yi-The Exchange Lounge and Shisa Nyama. I-The Exchange-ke, mbukeli, yindzawo letsembisa bunandzi sibili to those fun lovers that want to have a bit of fun each and every day. Kanti-ke, mbukeli, ehlelweni lakho lelithi Buhle Bethu namuhla, mbukeli, sikulethela yona i-The Exchange. Nanompumelelo akaDlamini Sibongo, angihambi ngedvwa nambukeli, njengenhlala yenda ngihambisana nayo Eswatini Tourism Authority. Sithi hlomangwane, vuka uvakashe. Sifuna kona, mbukeli, ukuthi wati live lakho kabanti. Angithathe leli thuba, mbukeli, lekukubingelela ngiphindze ngikwemukeleke ehlelweni naselangeni lanamuhla. Let's see what The Exchange is all about. From the moment you walk through the gates, the Exchange Lounge in Shisanyama definitely has the positive vibe about it. Vibes are the emotional signals a person gives out to those around them with their body language and social interactions. An example of good vibes is definitely the Exchange Lounge. It is a happy place filled with persons smiling, having a positive effect on those around them. My name is Teka Dlamini. Ngisuka eMbabane ngihlala khona, but ke I work at Exchange as a manager. The owner of Exchange is Mr. Mxolisi Wacola Mabuza, who is also a resident of here. Exchange was established mhla ka-8. Kahle kahle sengayivuli openly, siyivula mhla ka-30 November, which is next week. Exchange, the word exchange is we exchange ideas, we exchange food, we buy and sell. Kude lokunganani lokunye lesikwentako about this exchange thing. Kahle kahle lana it's a chillest place. Yes, more like Sunday and every day. It's a tourism sector. Lapho khona kuta khona abantwana, bantfu labadzala, it's a family thing. Akusiko ukuthi maybe lana sita ebhareni or what. Sikhokhele mentality leyo. Lentfo lena sendele eMaswati ukuthi ete atotijabulisa endzaweni yase Ngwane Park in Manzini. The Exchange Lounge in Shisanyama is situated in Ngwane Park, Manzini. It is the perfect spot for good food, chilled drinks, and a warm, inviting environment where you can enjoy great company and converse easily with family and friends. Lana sifuna ukuthi njengoba ubona lapha ngesheya satowenda stage lapho khona kutodamba DJ all the way from South Africa, labanye ama locals. Sifuna kupromota our locals ukuthi nabo bative baseveni labo, bakhona ukuthi bakhone kupractice, bakhona futhi nekudlala most of the things. We're gonna have a kids section on the other side ngale lapho khona bafuna betile batoletha abantwana babo batokudla, babe nayo experience yabantwana ukuthi bahambe badlala bo jumping castle and all that. Manzini ugcwele kakhulu and unebantfu labaningi, so sizama kugwema loko lokuthi Manzini indzawo lengekho right and people. We are making a chillest place for everyone lapho khona abantu batotijabulisa khona, ungaze mhlambe uye kuboMbabane, Stegi and all over, because Manzini is the center. We need to make a center ibe nendzawo yakhona le chillers le good for everyone. Affectionately referred to as the new kid on the block, the Exchange Lounge is a butchery by day and a hotspot by night. On a sunny day afternoon over a soundtrack of good R&B, it is the perfect hangout. You can buy and get bright, succulent red meat or just lounge around with your friends over a couple of drinks. Exchange, njengoba ngishito ukuthi akusilo libhara, akusiko etshwaleni lana. Uyeta, sineshisa nyama, sine kitchen which is on process, lapho khona mhlambe bamfu batokuta batijabulise khona. Exchange is one of the experience lapho khona you can make your parties, ma-events akho, bo-anniversary, bo-baby shower and all that. We also accommodate everyone like that. You're a queen. Is a special gift granted by our Creator. He's not making mistakes, no. He spent extra time on you, baby. Bring your love to me. Nothing better. You're everything I ever need. No one else. Will you fulfill my every need? Nothing less. The way you give your love to me, you're the best. He spent extra time on you. Though I cannot deny it, he spent extra time on you. Though I cannot deny it, he spent extra time on you. Yeah. Though I cannot deny it, he spent extra time on you. Yeah. I once heard a lady say a cocktail is every lady's best friend. Do you ladies agree? Well, if you do, a short left towards the Exchange Lounge and Chisanyama should be top on your list because they make summer ready refreshing cocktails. Okay, I'm gonna make a Springbok. Springbok kune peppermint and Amarula. That is a shooter. When you love me, I just cannot resist you. When you're away, I miss you. I could never dismiss you. Your love takes me higher. Ooh, you're making me fly into ecstasy. Give you all of me. You have This is the Springbok. It has got two layers, which is peppermint and Amarula. Then now I'm making the one favorite people likes. This is a blowjob. This is Kahlua coffee. He spent extra time on you. This is another liqueur. Then now we are making a cocktail, which is Blue Lagoon. A Blue Lagoon is blue in color. We need Sprite, we need vodka, we need triple sec. He spent extra time on you. Yeah. This makes it the Blue Lagoon. So this is the blue Curaçao. Spent extra time on you. Yeah. Though I cannot deny it. He spent extra time on you. We need to shake it to mix it. When you love me, I just cannot resist you. When you're away, I miss you. I could never dismiss you. Your love takes me higher. Ooh, you're making me fly into ecstasy. This is our Blue Lagoon. Cocktails are better shared with friends and accompanied by good conversation. Should you find yourself in need of a conversation starter to kick off your next happy hour or evening out, the Exchange Lounge and Chisanyama is recommended for you. This is pina colada and strawberry daiquiri. You fulfill my every need, nothing less. The way you give your love to me, you're the best. He spent extra time on you. This is our cocktails for now. He spent extra time on you. No, I cannot deny it. He spent extra time on you. No, I cannot deny it. He spent extra time on you. Any Shisanyama is a meat lover's magnet. They are also the place to be when you want to have a party, see favorite artists, or just chill with friends. The butchery is ideal for a quick lunch. They give generous portions of their meat, from tender chicken roast to basted beef. Oh, extra time on you. Extra time on you. Extra time on you. Ooh, ooh. Kunye mhla ka-21 of December silethe amapiano atokokota e-Exchange, so everyone is welcome to come here lapho we're gonna have a cooler box party lapho utongena khona ne-cooler box yakho, ufike ungene ngekhathi and buy your drinks and have food khona. So our grand opening lapho khona sitaba khona with everyone, send ama-events, welcome abantu labanye labangazange sebete batosibona. It's mhla ka-30. For crossover, everyone, sitabe sinema-fireworks, so Christmas siyabe kumnandzi. Everyone should come to Exchange. The Exchange Lounge in Chisanyama is a perfect spot for anything you want: meetings, social gatherings, events, regular chill out sessions, or a weekend or on the weekend. They also have a really posh executive VIP lounge with a bar of its own for those that love the finer things and privacy. You're a queen. There's a special gift granted by our Creator. He's not making mistakes, no. He spent extra time on you, baby. Bring your love to me. Nothing better. You're everything I ever need. No one else. You fulfill my every need. Nothing less. Bantfu sebavele bayacala bayaflocka to Exchange. Sine social media page, which is Facebook, Instagram and on WhatsApp, lapho khona bantfu la siposta khona, si-advertise bete bafuna kubona our Exchange. Sine lounge, which is our very VIP lounge. It's a VVVIP lounge lapho khona bantfu bafuna ukuthi ababone khona. It's very special. Bete we have also a bar, an extended bar, open bar yethu lapho khona bantfu beta khona banathe, bahlale and all that. Kulama ke beta e-Exchange, ngingasho ukuthi we are all welcome for everyone. Siba sisesipostile, sebabonile incumbi yako. This is a new area, this is a new place for everyone. Bantfu bangeta batobona Kamanzini, Kashali, next to Emkhiweni Street, yebo, lapho sibonakala khona Exchange, kulapho la ningasithola khona. Quits is a special gift granted by our Creator. He's not making mistakes, no. He spent extra time on you, baby. Bring your love to me. Nothing better. You're everything I ever need. No one else. Will you fulfill my every need? Nothing less. The way you give your love to me, you're the best. He spent extra time on you. No, I cannot deny it. He spent extra time on you. No, I cannot deny it. He spent extra time on you. Yeah. No, I cannot deny it. Kuhle, mbukeli, kubona kwekuthi amaSwati akatibeki phasi njengoba nawo atimisele kundlondlobalisa tona tekuvakasha kuleli lakaNgwane. Kukuthemba kwethu-ke, mbukeli, kwekuthi na utawutfola litfuba lekwekuthi uvakashele ngakhona la endzaweni yakaManzini, utawubona yona i-The Exchange, njengoba utivele kwekuthi akusiyo nje indzawo yetshwala kodvwa yindzawo lapho khona na ngeta utongcebeleka nemndeni wakho. Awu mbukeli, buhle belive lakaNgwane abupheli futhi buhle bethu abupheli, kuphela sona sikhathi, njengoba phela sesifike khona emaphethelweni yelihlelo lakho lelithi Buhle Bethu naselangeni lanamuhla. Nanamhla-ke, mbukeli, angikufisele kona kubukela lokuhle nekutfokota lokuhle etinhlelweni takho letilandzelako. That's all from me, Nompumelelo Dlamini, nayo Eswatini Tourism Authority. Sithi hlomangwane, vuka uvakashe. Angikuthembise-ke, mbukeli, kokuthi same time, same place evikini lelitako sitabe sila kanye nawe ehlelweni lakho lelithi Buhle Bethu. That's all from us tonight. Goodbye.